Yn gyntaf, ar am. Helo, sut ydych chi? Jerry Hunter dwi? A Richard Wyn Jones ydw i, a ydych chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae yna Americanwr hynod o wybodus yn ceisio cyflwyno monhwysyn llai gwybodus o lawer i gyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry Hunter. Ar am. Ar am, yda'n wir. Jerry, pennod 52 yn y gyfres. Mae yna un bennod arbennig sy'n trafod dy gyfrol ardderchog di. Be di'r teitl eto? Y rhyddid a chyfiawnder, dros ryddid. Dros gyfiawnder a rhyddid, ie. A gan bod y bennod hon yn cael ei darlledu a bobl yn dechrau meddwl am siopa dolig. Mae Jerry'n wael iawn am ysbysebu i gyfrolau hyn, felly dwi'n dweutha chi, mae'r anreg nadolig perffaith ydy cyfrol Jerry Hunter. Gei di brynu peint i fi, Jerry, pan da ni'n gweld i gilydd. Reit, Jerry, pennod 52 yn gyfres. Lle da ni'n mynd tro yma? Wel, un o'r themau ar ran y proses creu y podlediad yma yw'r ffaith bod yna gymaint o llenyddiaeth Gymraeg a gymaint o bethau dyn ni'n gorfod hebgor ti'n bod. Ac o'n i, dyn ni gwir, o'n i am wneud pennod wan yn trafod cyfieithu'r salmau, y salmau'r Hen Testament i'r Gymraeg. Chos mae'n oes y diwygiedig Protestannaidd, mae Puritaniaeth yn dechrau codi ffen, ffordd ddwysach o feddwl am Protestaniaeth o bosib. A mae cyfieithu'r salmau, yn wedig rai i'w canu'n yr eglwys yn ddiddorol iawn iawn, a llawer o feirdd da wedi wneud y hynna. Beirdd dyn ni wedi trafod fel Edmund Pris, William Middleton ac yn y blaen, rhai ni'n cyfieithu'r fesurau rhydd, am felly ni'n defnyddio rhai o'r hen fesurau caeth Cymraeg i gyfieithu'r salmau, felly mae'n bwnc diddorol, ac o'n i wir eisiau gwneud hynna, ond dyn ni wedi trafod tipyn o farddoniaeth yn y penodau dywythau, meddwl, wel, felly mae'n well i ni fynd yn ôl rhyddiaeth, ond gan aros gyda chrefydd, achos mae'n oes mor grefyddol, y cyfnod dyn ni'n sôn amdano fo. Felly, dwi am ddychwelyd at hanes gyhoeddi'r Beibl yn Gymraeg, reit? Ac sy'n mor bwysig fel dych chi'n dall, am mi welwch chi, pam dwi'n trafod un eto wan. Felly, rhan bach o cyd-destun da, sy'n sôn am i gofio'r cyd-destun a'r penodau blaenorol yn y gyfres hon. Gynta gyhoeddwyd y Testament Newydd, wedi gyfieithu'n bennau gan William Salisbury, Richard Davies, ac eraill. Testament Newydd Cymraeg yn 1567, wedyn Beibl William Morgan yn 1588, Beibl llawn William Morgan, 1588. Wedyn, fersiwn arall y Beibl William Morgan wedi dwtio, wedi olygu yn y flwyddyn 1612, iawn. A wedyn, mi oedd y Beibl hynny, Beibl William Morgan a'r Beibl 1612, yn Beiblau pulpud, lle. Oedd nhw'n llyfrau, os ydych chi'n gweld nhw'n llyfrau gell mewn archif, nhw'n llyfrau mawr, drud, ac weithiau yn llythrenol oedd nhw'n cael eu cadw yn sound wrth y pulpud efo cadw inde, rhag oedd pobl yn ei ddwyn, achos oedd nhw'n werthfawr tyfod. Felly, doedd pobl yn prynu'r Beibl yna i cadw yn eu cartre. Pobl yn clywed yr offuriad yn darllen y Beibl yn yr eglwys, yn clywed Cymraeg coeth William Morgan ac yn y blaen, ond Beibl ar gyfer y gwasanaeth yn yr eglwys oedd nhw. Rhydd ryd i pobl gyffredin i brynu. Wedyn, yr hyn dwi eisiau drafod heddiw, mi gyhoeddwyd fersiwn arall o'r un Beibl wedi olygu wedi dwtio, 10 mlynedd wedyn, y flwyddyn 1630. Y Beibl Bach, dyn ni'n alw fo, neu weithiau y Beibl Coron, achos nhw'n costio coron dan o arian lle de. Ac mi oedd y Beibl Bach, yn yw bach, achos yn lle Beibl pulpud anferthol, yn Beibl cyfrol fychan, dych chi'n dal yn eich dwylo. Dylwn ni ddweud, i'r bobl sydd ddim yn gwylio hyn ar YouTube, mae Jerry yn neud stumia hefo ei ddilo i drio dangos y gwahaniaeth rhwng Beibl mawr a Beibl Bach. Jerry, ar y cyfan mae bobl yn gwrando arno ni, so tria ddefnyddio geiriau.
Ie. Dyna ni. Dwi'n cyffroi, Richard. Felly, dychmygwch Beibl mawr sydd yn llenwi rhan o bylpud pan ydych chi'n rhoi ar y pulpud lle de. A Beibl Bach, ddim cweit yn llyfr poced, ond llyfr cyfrol fechan, ydych chi'n gallu cael yn eich cartra, ac yn ratach. Ratach o graffu ac yn fforddiadwy lle. Mi oedd pobl gyffredin, nid o bobl blota, ond y dosbarth canol oedd yn tyfu ar rhai o werin gweithwyr oedd yn gallu fforddio prynu Beibl a'i gael yn y cartre. Na ni ddod nôl at arwyddocad hynny nes ymlaen. Ond i ddechrau, dyfyniadau, rhywbeth hwrach an ysgwyl i ni wneud, ond dwi eisiau darllen cwbl o ddyfyniadau o'r Beibl, o'r rhagymadrodd y Beibl Bach, mae Beibl 1630. Gyda ddim yn gwybod pwy sgwennodd y rhagymadrodd, dwi ddim yn gwybod, allan bod gan rhywun syniad, mae'n ddienw, ond o ran pwy ydyn nhw'n wneud a chyhoeddi'r llyfr, mi oedd y gwbl o fasnachwyr cyfoethog yn Llundain, wedi sôn am Gymru Llundain, Thomas Middleton a Roland Heilyn, oedd nhw'n fasnachwyr llwyddiannus o Gymru yn gweithio yn Llundain, yn rhan o gylch o rhyw fath o Puritaniaid, Protestaniaid oedd yn arddel math dwys iawn o ran syniadau ynglyn â puro'r eglwys ymhellach. Doedd nhw ddim yn galw ei hunain am Puritaniaid. Yna ni adael hynny am rwan, a ni drafod Puritaniaeth eto. Mae'n dod yn bwysig iawn nes ymlaen yn y ganrif hon, yn yr ail ganrif bymtheg, pan dyn ni'n trafod Morgan Llwyd ac yn y blaen, adeg y rhyfeloedd ac yn y blaen, a'r holl llenyddiaeth ddiddorol sy'n deillio'r cyfnod yna. Ond be bynnag, felly dwi'n gwybod pwy sgwennodd o'r rhagymadrodd, ond mae'n ddiddorol iawn fel rhagymadrodd i Beibl. Beibl yr oedd llawer o Gymru yn gallu prynu wan. Felly, cwbl o ddyfyniadau o'r rhagymadrodd Beibl Bach 1630. Rhyfeddol a bendigedig ffrwyth ysbryd Duw ar yr apostolion y doedd lefaru a thafodau eraill. Ac nid heb achos y synnau ac y rhyfeddau y lliaws o'i plegyd, gan ddywedyd, pa fodd yr ydym yn ei clywed bob un yn ei iaith ei hun, yn yr hon i'n ganed ni. Na fo, na ni egluro hynna. Mae'r iaith yn hyfryd, dydy gwir. Mae'n cyfeirio at, mae'n lleddfynu actau yn y Testament Newydd, y ffaith bod ar ôl i Iesu farw, bod yr apostolion wedi cael gallu i siarad mewn tafodau, i siarad mewn tafodau'n ieithoedd eraill. Y syniad am fynd trwy'r byd a ifengelu yn yr holl ieithoedd y byd. Gwrs mae rhai sectau ifengelaeth Cristnogol dal yn credu bod bobl yn siarad mewn tafodau ganol gwasanaeth ac yn y blaen. Ond dyna'r syniad. Ond mae'n ddiddorol hefyd be mae'n neud, achos wrth gwrs yr holl bwynt yma'r ffaith bod y llyfr hwn yn yr iaith Gymraeg. Mae'n llyfr Cymraeg ar gyfer Cymru Cymraeg, uniaith Gymraeg i gael prifys. Mae'n tynnu sôn ffaith bod o Duw wedi sicrhau bod holl ieithoedd y byd yn cael ei defnyddio i ledynu gair Iesu a gair Duw yn felly dyna. Mae'n ddiddorol, pa fodd yr ydym yn ei clywed bob un yn ei iaith ei hun yn yr hon i'n ganed ni. Dwi'n gwybod os mae yna bodlediad Cymraeg newydd diddorol iawn, rhaglen Cymru sydd yn cael i'w cynhyrchu yn Canberra gan Andy Bell, ac o'n i'n gwrando ar un o'r penodau cyntaf, oedd yn sôn am pa mor gyndyn oedd y BBC i ddarlledu unrhyw beth yn Gymraeg pan ddaru nhw gychwyn yn dechrau'r 20fed ganrif ar, na yn Saesneg da ni fod yn ddarlledu, achos dyna'r iaith mae pawb yn ei deall, a dyna'r iaith yr wladwriaeth. Oedd angen ail ymladd y frwydr 300 mlynedd ar ôl cyhoeddi'r Beibl Bach. I fi gael mynd i fy mhwlpud a pregethu rhywfaint ynde. Ond diddorol, ia. Ond diddorol, beth bynnag, sori, dwi'n mynd ar gyfeiliad. Na, mae'n diddorol, mae'n berthnasol iawn. A dyn ni'n gweld yn yr ysgrif yma, yr rhagymadrodd i Beibl Bach 1630. Mae'n symud o'r cyfnod Cristnogol cynnar tan fuan ar ôl marwolaeth Iesu Grist pan oedd apostol yn mynd allan i siarad holl ieithoedd y byd i ledynu'r gair. Mae'n symud o'r cyfnod hwnnw i'r cyfnod cyfoes mewn ffordd. So, eisiau darllen eich bach mwy ella. Ac bod y cyfryw ddoniau o dyfodau yn rhagorfraint yr amseroedd hynny yn unig, eto foryngodd bodd i'r un arglwydd o'i fawr drigaredd, ddarparu a sancteiddio
yn dragywydd rhyw foddion eraill mwy arfaredig mwyn helaethu ei eglwys, a chynnydd i'w ogoneddus wirionedd. Ia. A ti'n dall yr math o rhyngu bod Rhyngu bod, ia. Dari o blesio Duw neu dari o... Ie, i wneud, hollol. As wedi sôn am yr holl bethau gan gynnwys datblygiad diwyddar fel dyfeisio'r wasg ar graffu'r Beibl ac yn y blaen, de, tyfod. A wedyn, ti'n mynd ymlaen... So, yr arglwydd sydd wedi darparu a sancteirio'n dragywydd rhyw foddion eraill mwy arfaredig, mwy cyfoes, mwyn helaethu eglwys a chynnydd i'w ogoneddus wirionedd. Yn hollol. A wedyn, y dyfyniad nesaf sy'n gen ti'r hacemadod yma, mae'n sôn am y Beiblau Cymraeg cynharach, dyn ni wedi bod yn trafod, Beibl William Morgan 1588 a'r Beibl mawr gyhoeddwyd yn 1620, Beibl y pulpud mawr fel ni'n glir. Felly mae'n cyfeirio hynna yn y darn nesaf. Canis a cyntau wedi ei brintio a'i rwymo mewn foliwm mawr o bris uchel. So, Beibl Cymraeg di hynna? Na ti, yn hollol, dyna Beibl William Morgan ag ati de. Beibl William Morgan ar y fersiwn diwygiedig. Ni ellid cenhawsed na'i ddanfon ar led, achos oedd yn fawr ag y ddrud. Na'i gywain i dau a dwylaw neilltuol. Eithir yr oedd y fe gan mwyaf yn hollawl yn perthyn i liturgi a gwasanaeth yr eglwys. Fel yr oeddyd hefyd wedi amcanu ef yn bennaf ar y cyntaf. Yn union. So mae'n pwysleisio hyn, wlwch, y Beibl eraill ar gyfer yr eglwys, gwasanaeth, liturgi, gwasanaeth yr eglwys, nid i chi gael yn eich cartrefi, felly mae'n tynnu sylw at y gwahaniaeth holl bwysig rhwng y Beibl mawr a'r Beibl Bach yma, da. A wedyn mae dyfyniad ola yn, dwi'n meddwl, yr ola o'r rhagemadrodd y Beibl Bach yn parhau ddatblygu'r thema honno. Ni wasanaetha yn unig ei adal ef yn yr eglwys, fel gŵr diethyr, ond mae'n rhaid iddo drigo yn dy stafell di, tan dy groglwyd dy hun, dan dy dod dy hun. Ni wasanaetha i ti ei gyfarch ef bob wythnos, neu bob mis, malwrwy ti ond odyd yn arfer o gyrchu i'r eglwys, ond mae'n rhaid iddo ef drigo gydath ti fel cyfaill yn bwyta o thfara fel Anwylddyn a phen cyngor ti. Cyngor it. Gwych. Felly, mae'n personol i'r Beibl fel dyn, fel cyfaill yda. Yn lle bod yn dyn, dych chi'n mond yn ei gyfarch bob wisnos yn yr eglwys. Neu bob tro ti'n mynd i'r eglwys, Mae rhaid iddo drigo hefo chdi, bita o thfara. Anwylddyn a pen cyngor it. Hollol. Mae'n rhaid iddo fyw yn y tŷ efo chi, da. Ti'n fel sydd ddorol. Ac bita o thfara, wrth gwrs, aml iawn teuluoedd yn gweddio ac yn darllen y Beibl. Unwaith oedd wedi cael gafel ar y Beibl, cyn bita ac yn y blaen. Yn darllen y Beibl, y gwasanaeth teuluol yn y bora ac yn y nos ac yn y blaen. A phen cyngor, da. Felly mae'n pwysleisio hynna. Mae'n ddiddorol, achos yn amlwg mae hynny'n holl bwysig o safbwynt hanes crefydd yng Nghymru, dyn ni'n gwybod hynny, ond o safbwynt llenyddiaeth Gymraeg, sef priod bwnc y podlediad yma, da. Dwi wedi pwysleisio hyn o blaen wrth drafod datblygiad yn yr 11 bymtheg, a rwan maen nhw'n parhau yn yr 11 bymtheg, mae llythrennedd môr a phwysol o bwysig. Dyn ni'n cymryd llythrennedd yn ganiataol, yn cymdeithas ni, mae pawb yn dysgu darllen a sgwennu yn yr ysgol, rhywbeth sy'n digwydd yn automatic bron, ond yn y cyfnod hwn, cofiwch, yn yr oesau canol, mond ychydig iawn o boblogaeth Cymru ac Ewrop yn gallu darllen yn dda, sgil breintiedig pryn yn dda, a mae llythrennedd yn cynyddu yn de, mae mwy o bobl yn gallu darllen wan de. Ac hefyd, ond mae'n bobl sy'n dal yn anllythrennog yn y cyfnod yma. Ond, unwaith mae gennych chi y Beibl Bach yma, yn nwylo pobl yn eu cartrefi, mae'n ffasiwn hwb i lythrennedd, achos mae'n llyfr Cymraeg yn ei mamiaeth, i hunig iaith, yn achos o ran fwy o Gymru, uniaith y cyfnod. Ac hefyd, mae'n llyfr cyfarwydd, maen nhw wedi clywed yr offeriad yn darllen y Beibl yn yr eglwys, maen nhw'n gyfarwydd â straeon y Beibl a llawer o'r
adnodau ac yn y blaen, ac mae'n haws dysgu. Mae plant yn gallu dysgu darllen Beibl efo rhieni ar yr aelwyd, felly mae'n hwb anferthol i lythrenedd. Mae hefyd, wrth gwrs, yn hwb i'r math newydd hwnnw o o Protestaniaeth, y Puritaniaeth, achos maen nhw'n rhoi pwyslais ar ddarllen y Beibl, pawb yn lle gwrando ar offerio bod chi'n darllen y Beibl dros eich hunan. Ond na'n i ddod at hynny mewn pennod arall. Ti'n be, Jerry, mae'n ddiddorol, yn naturiol, mae hwn yn ddiddorol i ni o safbwynt yr effaith ar lythrenedd. Ond, y bwriad oedd bod o'n mynd i gael effaith ysbrydol, ynddo? Dyna oedd y bwriad. A mae'n haro i jyst yn darllen hwn rwan, meddwl am y benod arbennig ddar ni recordio ar dy lyfr di dros rhyddid a chyfiawnder, lle da ni'n gweld pa mor anhygol o lwyddiannus oedd hyn, achos i fynd ar grandawyr yn ôl at yr hyn oedden ni drafod yn y benod honna, oedd yr siaradwyr Cymraeg yn myddin y gogledd, ddim i gyd, ond nifer ohonyn nhw, yn cael gwasanaethau yn y tŷ. Oedden nhw'n cael gwasanaethau yn y gwersylla milwrol gan ddefnyddio y fersiynau mwy diweddar o'r Beibl Bach mwyn hwyluso hynna i gyd to. So, oedd hyn yn rhyfeddol o lwyddiannus, fel... Wel, ti'n iawn. A fel ti'n gweld yn fatha llythyr yna gan filwyr Cymraeg, yn America, yn y bymtheg, fel safon Cymraeg rhai o'r pobl heb lawr o addysg, gyda achos rhan fwyaf, mor uchel ynddo. Ac yn sawru o'r Beibl, o ran yr ieithwedd, ac o ran... Sori, mae'n ddrwg gen i, ond mae'n ddiddorol iawn, mae'n ddiddorol iawn pan ti'n darllen rhagymadrodd y Beibl Bach, 1630, chydig wythnosa nôl oedden ni'n trafod cynnyrch Cymraeg yn yr Unol Daleithiau, yn y rhyfel cartre, 200 mlynedd, chydig dros 200 mlynedd yn ddiweddarach, a ti'n gallu gweld yn uniongyrchol effaith hyn. Maen nhw'n cysylltu'n rhyfeddol o ddiddorol a llwyddiannus o safbwynt y Protestaniaid. A hollol na, mae'n bwynt da. Ac hefyd, o ran y cyd-destun eang ynddo. A hefyd, o ran canolbwyntio ar iaith a llenyddiaeth nid crefydd, wrth gwrs, bod crefydd y peth amlycio mewn ffordd yma. Ond hefyd, fel ni'n trafod o sôn am Beibl William Morgan, yn y bond, yn ysgrifennu fersiwn newydd o Beibl William Morgan yn y bond, un sy'n fforddadwy pobl yn gallu i brynu a gadw yn y cartrefi, fel mae'r rhagymadrodd yn ei hannog i ddarllen bob dydd a'i gadw fel cyfaill ar yr aelwyd. Fel Anwylddyn a phen cyngor, Jerry. Yn union. A mi ddigwyddodd hynny. Ond mae'r iaith yn hyfryd, mae'n Gymraeg llenyddol, cyhyrog, cyfoethog. Mae'n gyfrwng llenyddol gwych. Cofiwch William Morgan i raddau helaeth yn dyddio iaith y beirdd canol oesol i ryw raddau. Mae'n bethau hynafol iawn o ran gramadeg. Mae hynny'n parhau hyd heddiw. Dyma sy'n dylanwadu ar ac yn datblygu yn Gymraeg ffurfiol hefyd y math o Gymraeg. Dyn ni'n disgwyl i fyfyrwyr y brifysgol ddefnyddio fe nhw'n sgwennu treithawr ac yn y blaen. Ac mae Cymraeg, fel dwi'n pwysleisio o'r blaen, wrth drafod William Morgan rhai penodau yn ôl. Mae gen ti, ffasiwn continuum o ran y Gymraeg, ar un pegwn, un pen, y didoredd y continuum, mae gen ti Cymraeg llenyddol ffurfiol, wedi seilio'r Gymraeg William Morgan y Beibl, a wedyn mae gen ti tafodiaeth yn y pen arall, felly bobl sy'n sgwennu yn greadigol yn Gymraeg, mae mor gyfoethog, so mae'n gymaint o gywiriau llenyddol i'w dewis. Ond wrth gwrs, bod William Morgan yn garreg filltir holl bwysig o ran hynna, pontio rhwng y beirdd canol-oesol a'r iaith lenyddol dyn ni'n defnyddio heddiw, mae'r Beibl Bach cyn bwysiced o ran sicrhau bod yr iaith honno mynd allan i gartrefi ac yn mynd yn rhan o ddiwylliant cartrefi ledled Cymru gan esgor ar y wedd honno ddod ti'n sôn amdani o ran Cymru dysgedig bod nhw'n glawd. Ac yn trigon dy stafell di, Jerry, dan dy gronglwyd yn ollol. Bendigedig. Diddorol. A wedyn, so eisiau meddwl am cyd-destun o ran pa fath o lyfrau eraill oedd yn dod allan, nifer o ran rhyddiaeth Gymraeg, nifer o lyfrau eraill i gyd yn grefydd yn cael ei gyhoeddi yn y 1630 ac yn y blaen. Ond dwi eisiau gorffen trwy trafod un, ac mae'n llyfr gyhoeddwyd yn y flwyddyn 1631, sef
blwyddyn yn unig ar ôl gyhoeddi Beibl Bach 1630. Ac di o ddim yn llyfr fysa rhywun yn ei drafod fel llenyddiaeth fawr, mae'n llyfr crefyddol ymarferol, ond mae'n holl bwysig o ran be dyn ni wedi bod yn sôn amdano fo, sef hybu llythrenau'r annog pobl i ddarllen, achos mi gyhoeddi'r llyfr bach yma, Carwr y Cymru, yw'r teitl, mae'n deitl llawn, na i ofyn i chdi ddarllen, a Carwr y Cymru, yn rhyw hyfforddi pobl o ran sut i ddarllen y dohongli'r Beibl, felly oedd pawb yn cael prynu'r Beibl Bach wan, a rwan dyma rhyw lyfr yn dod allan sydd yn rhoi rhagor o danwydd yna o ran porthu'r diwylliant darllen astudio'r Beibl yn Gymraeg. Ond na ni graffu ar y teitl, fi eisiau ti darllen teitl llawn y llyfr hwn. A dwi'n gallu gweld ar y dyfyniad bod o'n deitl go hir. Dwi'n meddwl fysa Gwasg y Lolfan a Gwasg Prifysgol Cymru yn caniatáu teitl o'r fath heddiw. Carwr y Cymru. Yn annog ei genedl anwyl a'i gydwladwyr mwyn Crist a'i heneidia i chwilio yr ysgrythuro yn ôl gyrchymyn Crist. Y rhai yn awr hon yn ddiweddar a brintwyd o'r newydd yn Gymraeg, ac a geir ar werth yn llyfran cynnwys a bychain y maintioli a'i pris, drwy fawr ddiwydrwydd a thraul swrn o wyr diwiol enwog a gewyll ysgar i wneithur daioni i'r Cymru. Reit. Ond yn amlwg yn cyfeirio at y Beibl Bach, sef a brintwyd newydd yn Gymraeg ac a geir ar werth yn llyfrau cynnwys a bychain y maintioli a'i pris. So, Hollol. So mae'n rhyw hysbyseb yr Beibl Bach i rhyw raddau yn teitl y llyfr hwn, Carwr y Cymru, da. Sgan i gysylltu ar Puritan Oliver Thomas gyda llaw, na ddim yn ar ôl yr awduraeth. Felly fel mae'n dweud, mae'n llyfr sydd yn ei deitl yn annog pobl i brynu'r Beibl, a wedyn mae'n cynnwys cyfarwyddwr yn sydd i ddarllen y dohongli'r Beibl. So mewn ffordd, dyn ni'n sôn am, nid jyst llythrenedd yn tyfu, twf llythrenedd, ond hefyd mathau penodol o arferion darllen. Rhai sy'n gyhoeddi llyfrau yn trio hyfforddi Cymru ar ran sut i ddarllen llyfrau. Oherwydd resymau crefyddol yn amlwg, ond os yw pwynt llenyddiaeth, feddwl am ddillia dohongli, so mae pobl yn ymateb i'r llenyddiaeth maen nhw'n darllen. Mae rhywbeth rhaid athronyddol ddiddorol am hynna yn codi, dwi'n meddwl, hefyd. Oes, a ti'n beth sy'n ddiddorol ydy, da ni wedi trafod y dyneiddwyr a'r syniad yma o, da ni angen i llenyddiaeth Gymraeg fod yn fwy aruchel. Sori, dwi'n chwifio am reichio rwan, sydd yn bodledu gwael. Ond da ni isio fel y dyneiddwyr, da ni isio codi'r safona, codi'r golygon. A dyma chdi erbyn hyn, mae hwn rwan hefo, mae gen ti dy Beibl Bach, mae gen ti pethau fel Carwr y Cymru, sydd yn awgrymu, dyma ni rwan y moddion i drosglwyddo hyn, o'r bobl hynny gafodd i haddysg yn Rhydychen a bla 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 bla. Da ni rwan yn gallu cyrraedd i fewn i gartrefi pobl mewn ffordd jyst ddim yn bosibl cyn hyn. Felly, mae bob dim yn newid yn dydi. Yn hollol. Ac ar ran y cysylltiad rhwng llythrenedd a chrefydd, sy'n symud ymlaen gan aros gyda llenyddiaeth Gymraeg hefyd. Symud ymlaen rhyw 3/4 canrif llai na hynny, pan gyhoeddwyd yna ni drafod hyn mewn Pennod y gyfres nesaf, yn siŵr, ar ddiwedd y gyfres yma, rhaid mi weld beth y cynllun, ond pan gyhoeddwyd, dwi'n mwydro. Oes na gynllun, Jerry? O'n i'n sylweddoli bod na gynllun. Mae gynllun, mae gen i gefn amlen rhywle, mae gen i nodiadau ran lle dwi eisiau mynd, ond dwi'n newid Glamp amlen fawr, felly, ie. Ond pan gyhoeddwyd clasur Ellis Wyn, Gweledigaethau'r Bardd Cwsg, yn 1703, llyfr sgwennwyd i bob pwrpas ddiwedd y ganrif dyn ni'n sôn amdani, yr ganrif bymtheg. Mae llyfr Ellis Wyn, Bardd Cwsg Ellis Wyn, mae'n llyfr am bechod, a pechoda, a mae'n, fel gwelwn ni pan dyn ni'n cael cyfle i'w drafod, mae'n rhyfeddol o ddifyr y ffordd mae'n trafod pechod, a mae'n dychanu pechaduriaid mewn ffordd, mae'n iaith
mor gofiadwy, grotesg, humor grotesg, sy'n hyfryd o ychyfu weithiau. Mae'n wych iawn. Ond yn fyna, mae yna rhyw gweledigaeth uffern lle mae'n gweld lot o bobl sy'n cael eu cosbi'n uffern a falle un trian ddyn yn cael ei lusgo gan rhyw ddiawl bach. A mae'n dweud, dim yn deg yna i. Nid mai i'r ffaith mod i ddim yn gwybod yn well, ond i'n rhy dlawd a gorau gweithio'n rhy galad i ddarllen. So mae'n mynd i uffern achos oedd o ddim di dysgu darllen. A mae diawl yn dweud, o'n i'n y corn simdde pan oedd ti yn mwynhau dy hun yn ystod y nos yn y gean smocio, fel oedd gen ti 11 o amser i ddysgu darllen dy fai di ideal. So, beth dwi'n dweud yw, ymhen rhyw 70 mlynedd yn Ellis Wyn, yn llyfr Ellis Wyn, mae peidio dysgu darllen, peidio mynd yn llythronog yn bechod de, ti'n fod. Mae beth, mae rhaid i bawb wneud. Mae'n arwydd o fethiant moesol. Yndi, hollol, yn union. Mae'n imgaregu yna, y cyswllt rhwng crefydd, darllen a llenyddiaeth. Ond mae hynny'n gosod y llwyfan ar gyfer sawl peth. Mae llythrennedd yn parhau i gynyddu, rhywbeth sy'n holl bwysig i llenyddiaeth, i bobl cael sgwennu, a bobl cael darllen llenyddiaeth. Ond hefyd, wrth gwrs, o ran hanes crefyddol, dwi'n cyfeirio ar hyn, ond mae'r cyd-destun yma'n holl bwysig o ran twf puritaniaeth yn Cymru. Doedden nhw ddim yn arddel yn enw eu hunan, mi oedd yn Saesneg, Puritans yn rhyw ffordd o ddyfrio, Puritan ar y dechrau, eglwyswyr yn dyfrio rai, oedd eisiau newid pethau lle, ond yn fras, oedd eisiau puro'r eglwys ymhellach. Mi oedd yr eglwys Loegr, eglwys Anglicanaidd, Cymru a Prydain yn dal yn gatholig iawn o ran defoda, yr uchel eglwyswyr efo'i defoda ar holl bethau, ac oedd pobl oedd yn arddel beth ni'n galw heddiw'n burataniaeth, neu'n imagweddi'n burataniaeth yn gweld hynny fel rhy agos at eglwys Rhufain a chatholigiaeth. Mae eisiau canolbwyntio nid ar holl ddefoda seremoni'r eglwys, ond ar air Duw yn y Beibl ei hun. Ac mae hynny'n mynd yn bwysig iawn o ran llenyddiaeth Gymraeg, gan bod ni wedi sôn am y darlun mawr o ran effaith llythrennedd, ond hefyd o ran crefydd sy'n effeithio eto ar lenyddiaeth. Dim yn llwyddo lot ar y dechrau. Dyn ni'n gweld Morgan Llwyd yn codi ymhen rhyw 10 mlynedd, 20 mlynedd eto ar ôl cyhoeddi Beibl Bach fel awdur ofnadwy o bwysig, ac yn sgwennu gan ei fod o eisiau cyflwyno ei syniadau fel Puritan, syniadau crefyddol newydd, Puritanaidd i Gymru. Ond oedd y rhan fwy o'r Cymru ddim yn croesawu y syniadau. Y rhan fwy o'r Cymru wedi parhau yn eglwyswyr traddodiadol. Ond na ni drafod hynna wrth drafod llenyddiaeth a rhyfeloedd cartre hefyd. Ond wedyn nesaf yn y pen draw gyda diwygiad Methodistaidd yn y 19 ganrif a goruchafiaeth y ffrwd Puritanaidd mewn ffordd sydd effeithio eto, ond ni'n cael Williams Pantycelyn ac Griffiths o'r holl ymuno a throddodiadau llenyddol hollol newydd. Felly mae'n bwysig cofio y llanwethrau a'r datblygiadau, weithiau'n dechrau fel rhyw garreg fach mewn llyn, a mae'r ton yn dod allan. A mae hwnna'n mynd â ni reit drwad i fy myd i a gwleidyddiaeth Cymru a gwahaniaeth a'r ffaith bod gwleidyddiaeth Cymru yn wahanol i wleidyddiaeth Lloegr yn yr oes democrataidd, a mae angydffurfiaeth. Mae'r ffaith fod y tueddiadau yma wedi troi fewn i gwreiddio math wahanol o brotestaniaeth yng Nghymru i brotestaniaeth yr eglwys wladwriaethol, sydd wrth gwrs yn gatholig iawn mewn lot o ffyrdd, os ti'n mynd i'r... Yn union. Ti wedi ddadlau ar hyn o bryd, erbyn rwan bod yr eglwys yn Lloegr yn fwy Catholic na'r eglwys Gatholig mewn lot o ffyrdd, ond tawad, mae'n y stori wahanol. Ond mae'r ffaith fod hwn yn troi i fewn mewn ffyrdd cymlaeth i fewn i angydffurfiaeth yn allweddol o ran natur gwleidyddiaeth Cymru gwell ag gwaith o'r 1860, 70 ymlaen yn dydi. Hyd at heddiw yn union. Yn union. A felly, i grynhoi ar hynna, nad oedd yr rhan fwyaf o'r Cymru oedd yn prynu'r Beibl Bach yn y 1630, 1640 yn troi yn Puritaniaid, y rhan fwyaf yn aros yn eglwyswyr. Eto, mi oedd y Beibl Bach yn foddi hybu Puritaniaeth yn un modd. Mae'n bwysig cofio, ac yn y pen draw, dyn ni'n gweld hynny. Ac yn rhag amod i ddatblygiad y Gymru angydffurfiol. Ond hefyd, yn union, ond i ddod nôl at diwngron gennau ar ran pwysigrwydd y Beibl a'r iaith lenyddol
William Morgan ac yn y blaen. Hefyd, y ffaith bod llawer iawn o deuluoedd bellach yn berchen ar y Beibl gyda Cymraeg cyfoethog William Morgan. Mae hynny'n o ran hunaniaeth Gymreig, mae'n holl bwysig, achos mae'n ffordd o uno Cymru i raddau. Y pobl, dim os yn byw yn Sir Fynwy neu Sir Fôn, maen nhw'n gwybod i bod nhw'n darllen yr un llyfr ac yn arddel yr un iaith lenyddol. Mae Cymru wedi ffindo resymau i ffrio ymysgu gilydd dros y canrifoedd, ond nid di pa iaith lenyddol i'w defnyddio ddim yn un ohonyn nhw da. Mae ieithoedd Celtaidd eraill o ran y Wyddeleg, y Llydaweg, mae'n ddadlu y mawr o ran pa dafodiaeth i'n mynd i sgwennu, ond ffaith bod y Gymraeg wedi cael iaith lenyddol, a Beibl Bach, a llyfr hwn, yn mynd allan i gartrefi, yn fodd i uno Cymru mewn ffordd hynod bwysig. Ac wrth gwrs, fel ti'n gwybod, yn Norwy, mae yna ddwy iaith ysgrifenedig wahanol. Felly, jyst i fi gael, dwi'n meddwl bod chdi wedi dweud hyn, jyst i fi gael cadarnhau hyn. Felly, doedd na ddim ail gyfieithu'r Beibl, cyfieithiad William Morgan ydi hwn. Felly, wedi twtio, pobl John Davis Mallwyd, pobl eraill yn gyfrannu. Felly, dyma chdi, os lici chdi, y safon uwch ddiwydiannol, ddiwylliannol, high culture, os lici di, William Morgan, dyma'r cyfrwng sydd yn mynd efo fewn i gartrefi ar hyd ac ar lled Cymru. So, y Beibl Bach ydy'r cyfrwng sy'n trosglwyddo yr uwch ddiwylliant Cymraeg ar ei aelwydydd unigol ar hyd ac ar lled Cymru. So mae hwn yn wirioneddol bwysig o safbwynt y Gymraeg fel cyfrwng safonol, os lici di. O safbwynt crefydd, iaith, hunaniaeth. Ac felly gwleidyddiaeth yn y pen draw. O bosib, mae cyhoeddiad y Beibl Bach yw'r digwyddiad unigol pwysica o ran gosod sylfaeni ar gyfer y Gymru fodern. Wel, dwi'n mynd i ddweud... Ond mae hwnna'n... Wel, Jerry, mae hwnna'n... Dyna chdi nodyn i ddirwyn y podlediad i ben. Diolch oedd hwnna'n... Wel, i fi yn ddiddorol odiaeth, felly diolch yn galon i ti, Jerry. Oedd hwnna dwi wir wedi fy ngogleisio gan hynny. Diolch yn fawr iawn i Jerry, diolch i chi am wrando a reid esgus i ni gael paldaruo fel hyn yn gyson. Da ni werthfawrogol iawn i Richard Martin, sydd wrthi yn recordio a sydd yn rhywsyd neu gilydd yn trosglwyddo y recordiad yma yn bodlediad. Dwi'n yn siŵr sut mae'n neud hynny, ond mae gennym fo ddonia nad ydi Jerry a finna yn imeddu. Da ni werthfawrogol iawn i bob un o chi sydd yn mynd ati i rannu'r newyddion am fodolaeth y pod hefo bobl eraill. Da ni'n gwybod bod hwnna'n ffordd effeithiol iawn o rannu'r newyddion am fodolaeth y pod, a does gen i ddim ffordd arall o wneud o, felly da ni'n ddibynnol iawn ar hynny. A gallwch chi ddweud wrth bobl fod y pod ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni, a gallwch chi weld Jerry yn chwifio ei ddwylo a finna. A chdi! A finna hefyd. Dwi'n gwybod. A finna hefyd. Cofiwch fod Jerry yn darparu talfyriad Saesneg o gynnwys pob un o'r penodau yma ar nation.cymru. Da ni'n gwerthfawrogi i diddordeb a'i cefnogaeth nhw hefyd. A da ni dal i annog Jerry i ddarparu ar ryw bwynt rhyw fath o gyfrol Gymraeg sy'n tynnu y deunydd anhygol o gyfoethog yma i gyd at ei gilydd. A dwi'n meddwl bod fi wedi dweud bob dim sydd angen i ddweud, eblaw am atgoffa chi am bresant dolyg ffantastig i'r teulu i gyd. Felly, dros gyfiawnder, dros ryddid a gyfiawnder Jerry Hunter, mae rai chi gael copi, neu o leia un copi, a ddeud y gwir, dan eich cronglwyd. Dan eich cronglwyd, fel cyfaill ag Anwylddyn yn eich cartrefi. Reit, da hynna. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando, a hwyl am y tro. Diolch yn fawr, hwyl fawr.